Ariansha say enome na asofo na edwo edome no ewo nyina so ampa se waka sofo ne ho asem ana onka sofo ne ho asem eno ye one fat enti sofo no wona akwaji sebio na aduro no de ye na adwuma aduro no okwaje nya wona wona ne koye wonye ne personal assistant ene ye papa prophet Stephen Adum Chedua ni tumi na ekura no okura tumi pa okura tumi ba ne no me ni ntimi nya Ebenezer ntimi because rank mu no baby Ebenezer gina no different from baby a we sugina different na ye ne say spiritually no Ebenezer honhoma ekura no se rank ya in percentage okura ba se 99 a Adum Chedua ekura mu be 69 which is 20% different and the dentum eti Adum Chedua anu me na odome no ebetimi anya sofo bi ba de nye Ebenezer ben be a friend say susumasa fertility tree obi a wo pese obin wonhum na ye friend kra enko susumasa ya etubeko ho anwurafo kurum anwurani kuru bia wo ho a wo bewura mu bia no say susumasa ne bisi ho say susumasa ya asunje sofo ba me ho no ma me di susumasa ana meka se aya ne empese ye be ne ma susumasa ene akokoba obi se e di agrada wo ya me di agrada be bodia me di agrada be bodia agrada tanda na nsuo to aya na struggle na crown no eno na chiwade aya akokoba ni akukudura do not try it because some woman ne wo mun mu odu a woman betimi appear dem ho no ani wa ba be din komo no wa kire onipa wo kun di nti aye kun no Ebushamu akwaba eba too much made a spiritual program and ebro message ni demo a subscribe my page we na me adoma no so na me approve so na onsa ebetumi aka ebusia sofo Kelvin Aubrey ejane pokwe so adome na sofo no na as a matter of fact no me asofo e adome enkofo yi so serious God, and unto those who chose to scatter this ministry, especially the pastors who left this ministry and left with members of this ministry which they do not account for as individuals, but the ministry account for. Lord, let their wives be barren. Let all fruitfulness be cast from them. I curse their generations. I curse their generations. I curse their generations before them and after them. Let there be chaos in their families. Let there be chaos in their families. Let your pestilence fall upon them from this day. Let there be sickness from the root of their families to the generations that are not born. Epileptic, hepatitis, HIV, madness. Let it fall upon them. So for Adum Chedua so they see me better bontin say opambo edi agra obekese no na so ni begu ebe na kire say no me enye djuma sa because want me tell be na undumu bia at own way na un expect say sa no me nsem no betima adjuma ebi so say as long as I want dominant nko de ahun be so na be ye adjuma ebusia kam ho na me ma asonjo so fa kwaba embra ye program so too much. Measure so too much. Eja ni de ma umpu mo. Erade go so ehina no pa. Be de rade ase. Asunyo sofo video bi trend na manko so kasa pi wo ho. Ne na ye asofo a omodume na omodume. Amafo chese sa no me na omodume no. Enya de ebebe yejuma. Enkonya pambi emfa ensuaso bia embru bia. Too much me that say. Near Mecca mamini kan charefo. Ne meka wo mu ni se enome twere ni se enome a eni nyina so no enye adwuma bare ya hwe se enome na asofo na edwo edome no ewo nyina so
ampase waka sofo ne ho asem ana onka sofo ne ho asem eno ye one fact enti sofo no wana akwaji sebio na aduro no de ye na dwuma okay yeah wana akwaji na aduro a ode ye na dwuma aduro no okwaji ye wona woni ne koye wonye ne personal assistant ayo no na beka tro so akwaji aduro enti sa sofo no say aduro kura no akwaji de bia meka sa asem ne chairman Solomon say aduro kura mpo na sofo no kura akwaji kura mpo na tumi na wode ne ye aduma na eye bosom no so obie na no bosom ni dia obekum oh yansha ekwaya aduabo efa so ye adwuma so omoso omonye enom ye free sofo anu mu aba endi because the sofo ni bie na no keke eno de edomeye e de kasaye yansha se obi akofo obi ade obi aye obi bone na nipa no so de yaw afa kosia abo wi nipa ni din afre nsuo bi at the end of the day nsuo na ye adwuma debi ana meka se enye nsuo na eba benya wono na yetumi no ba wu nipa no Bible say enkwane no me awotachirema okay enkwane owo rather God bless you awotachirema ensem na ne odono no eno bedi so aba enti ye nipa dua na kazankasa no automatically nyame boye no de bibi dua yemu enti nipa no so akwaji aduro se won kwaji aduro wonya bie na no na wo se nipa na odome wo no se wutumi na mburo ne de so a ka hu se ubewu David oh yeah sofo yeah sofo adum chedua edome opambo ne se andi chirema ode ba ne se sa adum chedua se nyame na oyisu nyame na oyisu wadome ne nkwan de ebetuma yeduma tie oza too much make can say be se enipa no a odome wo no wo tumi ne mburu nipa ne de so a ene ya papa prophet Stephen adum chedua ni tumi na ekura no okura tumi pa okura tumi ba ne no me ni ntimi nya Ebenezer adenti entimi because rank mu no baby Ebenezer gina no different from baby a we sujina ni different na ne say rank ya spiritually ya papa Ebenezer da ko yi adom egina any papa prophet Stephen adum chedua egina no different in all the way different na ne say spiritually no Ebenezer honhoma ekura no se rank ya in percentage okura ba se 99 a adum chedua ekura mu ba 69 which is 20% different and the dentum eti adum chedua anu me na odome no ebetimi anya sofo bi but enye Ebenezer but sofo we hu obi a ya dome na etumenya effect da me kura ma ye bi da wadum obi amana take effect da beble on say too much ade an na wo no say entesukoko na wo obi anu ba ya na papa ye ntini e chai ate fufu ebeye ya pa say wo ye wadwuma onka obi wonye obi hwe na bia nipa no beye na adwen say metum ni asiw so ebi kura ba the end of the day nipa na ba ho no amewurade afa wo so abo nipa ne da ba de wie ye no de wonam abonten ba mra na ba ba gem one de ensa ne da wo so ne de you just humble yourself someone sabeka ne wope it meant a lot bebre na odomene sen mo ekwanye nipa fa so bodia no sa kwan na ne fa so dome okay ya wo hye wo mu a nsese onipa wo bufu a wutimi kan sembia eni kwanse bia woka ba wunya ka wi a waka wi sa na no meti sisi a ya wono mi mu akwan godo bebre se obi mi se wo ya made na se din na edam so na ase edin ni muma benya ensunsanso bebre wo me so eti amasa ade no aye edumre bia na me pese mi chai because wo ya asodwie enti atam sana ya na me pese mi chai sa ne mani na to wono
but so we can one can ye dia over to be yeah you will be a enkrofo ye sene be ye bomu dua enka omo ana opambo asem kan one usubempa o ma dome ba me nim se no me no se ye djuma wo se enye djuma wo mitumi nkyere me da too much I say kromfo e hia wo e we bia circle no age wo fun okay wonnim ni da e no abo nipa ni dia e dia ni nya no akowu ato ne kurum enti eno me na sofo ne dome no e ye djuma pa but because enipa no ebia enya no wa hu se no na enya no nti no wodidi musa no wawu enti no me ni ye djuma pa ebi ono nso ebesim especially omo mbegina social media na ebi omo do omo camera si omo nso na ye yi no eno no ebema e babon tim ye na ehu se enipa simasi ye sa de ewi na no me ba ye no na enya implications e won so eno me omo du mi nyina eye adwuma ana na me kan say it take those omo wo honhom chen say nipa na odome wo no e kan be na obi utimi ye more powerful than the other mo ya hwe tuoduru nso obi timi koji tuoduru obo ni tu a enka no ya woni ma bibli enu ntina honhom bible ewo ye obi wo ho no ma ayese omo mudi nkunyan otumfo ga ma nche sei obo ni dia nya no because nkunyan na wo wote so no nkunyan nkasa will fight for him okay agese wonu ni mumma fum nkunyan no ba wo nipa na wo abonten no wo didi abofra abonten di wura ho a nkunya ne beje enti wo bi a ono nso ntim nkunya so na oni sa ne yamanimu na nipa ne paso obo ne ho ban ye wakoni asa bibiri e wo honom ye wo health wo honom a health no too much what adidware anadwo de su no time wo se wo didware wo didware wo ye sa de ne to so for some days bi opa mayen chichiri wudin emfa wonfo nyini enwura po emfinfin they will never get it omo ba samon ba wudin kura mpie wonfo nyini kura mpie e wo hono ni nyina ye wonhuma de a enipa bebra ato sa de na to agu ena obi ka eze me ne wona ebia ye social media na ebia sofo bi won asem na aba ena waka misumi hunye oh ni pa wiase na sikura mpo ke mam so minka bi me ka ya mo ne pa ni ate na to so na me ko ba wo no wakade na for so many years enya wo so impact e di ntira honhom magana sa tini pamu no honhom no se wunnim how to operate your spirit ya eya den de ma say ye be sama wo kra be duru ho no ya hwa ahaban bi friends susumasa fertility tree obi a wo pese opin wonhum na ye frɛ ne kra enko susumase ya etuba ko ho anwurafo kurum anwurani kuru bia wo ho a wo bewura mu bia no sɛ susumase ne bisi ho sɛ susumase ya asundwe sofo ba me ho no ma me di susumasa ana meka sɛ aya ne empese ye be ne ma susumasa ene akokoba obi se de agrada wo ya me de agrada bebo udia me de agrada bebo udia agrada tanda na nsuo to aya na struggle na crown no eno na chiwade aya akokoba fita eto obi betimi di susumasa ene sa akokoba no ebe ya ade woni pa no so wo hefa ade se nsuo mu na Debi o sofo ensem na wo ka no yeah eye weni na wo de ye na eye ade abakosua eye ade akransa nyame de ewura memu I can remember there's 2 years ago na more spiritual platform na we register near what to so Telegram ebi wa kontum ebi wa Ghana ha say omo register na administrator na do mato so na me the 5 days na yes seminar no there are a lot of them asofo enkremufuo spiritual person ordinary persons register no ma join the platform and any man na nkrofo eye obi person ohun ade wo nani so
too much ye ubi bia unipa na owu ye no wadwe no awonte ase e dia na wo beye ama nipa na yi ne ho adi e dia kire won ko ba bi at the end of the day din susan so bone bebro body ha ben ya twa body ha ban no fa kokoto wo dem bo naked anajo dumienu on hwehwe wo be da body ha ban no so wo be bo nipa ne din wo nipa ne picture e won ya wo de be ma kire sa de we platform be play so se nipa ne de bia me ka se unni akukudura do not try it because some woman ne wo mu odu a woman betimi appear dem ho no ani wa ba be din komo no wa kire onipa wo kun di ntia ye kun no so we Japan anu bi na ne na no se wo wu a wo se ye koye nsaman fre pastor wo ye pastor se asofo nye saman fre ana mo anu ne problem aya na ye mu bebre efemu no ayi nature ahabaya nkasa aya abode enyame abo obi wo kwan ya ofaso a wode kire obi wo kwan ya ofaso de ye ne niema at the end of the day na afa niema e wo ha e de abre no obi nso wo kwan ya obefaso a obeye saade no wo ne papam emfa problem emle no enipa no ko no hono no waje akokọ otwa e hono obenya bosom wo ho waje hire waje eye sedie ni those kind of say you know waye niema ni wadi na ntwe podua abobo wa by the end of the day me kira wo say saade we say kokoye no ofie e ma me ho obetima sondaye obehura de no wo daye enipa no beba be ka kira wo say we ni kume two obetimi ahunu ade no wo dem ho no we are spiritual thing in here chiro and a drum nso a ana me pese me de bibia besie until I forget about ni nipa beka say so for no watch there be yeah too much ade a ya na mama ye unique ni say me kira de a age sam ka sam nkire ba sam kira enye nipa bia na sabi obetimi anya 1 cedi kurampo de ato credit egu ni phone so for aso bi so for no aka na how de akire no etu ono nso mfaso agu benya our subscription and answer what subscribe to too much TV ebi na me dey man no oh me subscribe ye no at least asunje so for ba ye no efaso we say ene menya e wo so ampa so ko ye na ye adwuma de amano okay yeah obi tifie efi a wote bebi obekubiase acheche na wodi ano bebi obekubiase acheche na wodi ano ye chicho bi awodi ano e wo hunhun ene na ere no mo etrese nipa no ubetimi have 6,000 times ni nyina be piaba ntumi nwo okay wa bra susuma sasi ufie abe ayedi esi ufie enipa no so wa ben sedie wodi susuma sahaba na wodi abe ya pam not ya wodi account no nya eye wa ama ne nkitinkiti bi wodi account too much me ka she urade ni munyam se manipa ni nya saade no for just 3 times ni ehwe obewo se ni kunkurampo sabio wode ne hunsuo kurampo gu fom na obotra obenyin enti tumi akazankasa no nyame di tumi ama me ba me nyu bi a me blage minim saade ne because platform bi a mekoso bi a me spiritual mother e guide me okay se me kasa na me kasa ma ne traso a she will just take her phone no blast my phone so enti mo guidelines enti me hwe se me nsema meka bia ni nya me se me nka no meka okay na ma ne to ni panim asunje sofo too much wakasa yemede and the way I want to ba situation see you know me de pa me so do final word me do ani edi en community me da se me ba cho ni e meka nyina ne se wa how bia da da wo so won ka chi ne wa sai ani ne wawu ani wo nipa on tiase wa how bia da wo so amanye bia da wo so se ya wo ukọ yesi bibi kuramu abrabo ni nkoye ma wo so dia bi mu ana pound
Bomade so be fra sumdue sofo e won numbers na egu screen ase no ne atiw so biada say wonam yade say wonhum yade medical mo otene dada say wonam yade ne mintimi nsa a Yesu ba ye wantimi ansa bi e yejimi anu de meni ho aduru ba wonam yade biada oba menya ho aduru de ma hunhum wo ha biada tew so bomade ba ka sha so say hunhum de o fra mi a meji u day born u date of birth na ma ye hwehwemu ahwe se ne wo kana yampa se ye hunhum ana se ye hunhum ye mehunu bia no me ma wo ya we na ma ye recording the amount ni take second steps na from there Kumase Sokoban eye ba bia nyame abosesen e de amame medase ebusu amene asunje sofo de enkomo yi ebre na medase paso onye ebre na utie meja the contact they are to us your tipo so friend na friend number was your no enkasa na fe o was spiritual issue bia na e chen so a ubetuna friend number no akasa ha too much it ni demo subscribe my page na mi adoma no so na me upload bia so na won sabetu maka